Chingaki siasa egenderete kubwatanyise ime asense ya Kenya ikinsemo cya gusiba igo nigo kire ase birundebyo asabarai aho besoki na aso gusaba umurembe nabo igo ugocha kunyara ko bagoteberania asengere ndonge yo kurya ikikura nabo igo banyako bagotuguterare chinkuma cyo kuramana kera Chingaki nabo igo tumeka chinguru wetanie kerengo Richard Mwebi numurone rwekerwo okia obojumbe gya kitutu chache note ndobose ibiba kubole chikura tosikane tobole chikura nenjerere ngiya totike ko inside abavuasi baito baitane urabone gendo ngere kyaba igoro aba boda babwate twe bakairumba ka kotini ngara nabwate tiegendo keria kurwase omoro yone ena igwetenga ni intimidation yarenge ena igwetenga siasa yarenge gendo kerinki yarenge kyabo maene Niaote wanga enchiranire ngiya chikurikirana ko bachikorigwa kurende tari uchugutumeka abasigari na boigo provincial administration aso gochigo chanda barianda ke batari aso mulengo gete ndaboto bwate tu onda gete ko kane gendo kerine gente kebesana ayomba na siasa anya kwarire to bwate kura tika kutumia abachibu bobe tika kutumia police administration bobe tika kutumia chinguru chitaiyo koliki chikura genda sawa na inji na babwate chikura bataye chisera chiao obaoneri chisera chiao babwakere chikura to basa kutumia abafuasi bao bobe aende na igure gente kengo chino ko enda umuntu nare ngoira koti na igure ngomwe muzie naro ororo okare kutara na bachibu okare kubwata abafuasi babande anya toliko support ya omulengo ye igako kora intimidation obwata abantu baitobosa ongeya kubaira koti nobulendi boigo nigo bwana kigo gochikunyara kwa bukobekwa ro weteranga kumusana no kwanya ko kwene kigwatari enseme ye montali chinsemo ibere ase county ya Kisii munakweresera Francis Kobi oyoromo county command of police ase county yiga Itembe TV for coming this evening on issues of our preparedness on general elections. However, on our side, we are prepared because in terms of law, there is law governing the electoral processes, and that's what we can say confidently with a country that has laws working and working laws that provides a democratic space for all people to exercise their democratic rights. Oli nigaote banga maskania sokurisia sana kigendo gucona ko bage ko new muntu ensemu ni gisara gucona ko baga kurwa kurende tali kuramana nabo yugo kuborerana maskani. Matumizi mbaya ya lugha pia ni jambo ambayo tungesema kwamba isije ikafanya sisi kitu ya siku moja ikaleta mpaka tunatoa uchi wetu katika ulingo wa siasa. Ni hatari sana. Wakati unafika unatoa uchi ya mwenzako, unasema mabaya kuhusu mwenzako, hiyo sio siasa nzuri. Siasa nzuri ni sera. Kuza sera zako, nenda watu waseme kwamba kweli huyu ndio hapo na sera, huyu ni mzuri lakini huyu ni mzuri zaidi. Wanokero birunde bya siasa bya 2022 byabwatiro muliro nobulendi nabo gusabwa abantu banyako bagotebigwa nka anyako kwerenda nabo gwetanga n'abantu balyanda akabarakoletere emechando Chingaki siasa yegenderete. Guli boteregete Mama Litande Gilbert Kobi.